Ngailut umtah le kineppi umtah ka sopite ho jouse, nabonchauvin nilhah pha kahin peuve. Phat chomkhat na din Pathen thuthengte ho ana kisimdoh thei tahih jongle, Pathen in damna eipeh jal uvin, tuni jana kona hi ina simdoh kit uva, ina ngaidoh khom thei kit diu ahitai ti chu hetsahna kahin nei hintin, tuni jana kahin simdoh ding chu Korinth lekhathot khatna bung 2 chang 14 a kona 16 chan chu kahin sim ding ahi. Pathen Lhagao thuphondoh 14. Tahsa lam mihemten Pathen Lhagao thu hi ala jih pouve. Amaho gelin hichu ngol thu ahi. Chule hichu Lhagaova hetkhen mo ahi jeh chun athudol chu ahekhen thei himhim pouve. Lhagao mi vang chun thil ijakai ahekhen jin, ama chu la koiman ahekhen ji poi. Pakai lungthim he a ama hil thei dinga koi ham? Eiho vang chu Christa lungpu a ihiuve. Isimdoh u Pathen thutheng loupina Pathen chang tahen lang, angaidoh jouse a dingin malam hinkho a phatthei channa himai tahen. Kakipah e.